која би била вашата препорака, затоа што многу се очекува од овој протест, меѓутоа постои некој, претпоставувам, реален страв дека може да дојде до судир. Каква е вашата препорака? Ја мислим да за едно и за друго страну, пре свега важно, да сви имају право на протест. Ја? Ако се он одвија у мерама кои се, где се поштивају закон, где се поштивају правила, демократска правила кои омогучавају слободу протестирања, со сваки протест стои из организатора и питање одговорности. Дакле, увек се мора пазити да се не ескалира, да се не иде преемоционално со луѓима и тако далје. Дакле, тоа овиси од организатора. Али и една и друга страна имају право на протест. Зашто не? Битно е само да тај протест буде за добробит Македонија и македонског народа, а да се не одвија еден против другог. Јер на крају крајева овде се ради о будучности Македонија која може бити само заедничка, не може бити будучност една против друга. Зато сви имају право на протест, на демонстрације, тоа е демократско право, али ја се надам да су прије свега ti protesti izražavanje svojeg mišljenja za boljitak Makedonije, a ne jednih protiv.